Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 6 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Yián hóbor noó, yián óilde hotá. Hóbor óile héçe ín íkka mouzu táibo. Eçé óiye de ki en hoilé, ہمیں تو لوٹ لیا دل کو ہنسنے والوں نے، چھوٹا چھوٹا بالوں نے، گوری گوری گالوں نے۔ سو چوہا کھائے ہوئے بلی حج پہ چلی، کیسے یقین کری؟ سو چوہا کھائے ہوئے بلی حج پہ چلی، کیسے یقین کری؟ Cót cót undur hái felaiyé dé bilairé. Cót cót undur hái felaiyé dé bilairé. Aijja zodi hé bilai hócot zair en hoilé, yián keéngorí ekin gorór, ó Ruáingar thémodha ola. Ruáingar thémodha ola. Zibá óibo, Ruáingar thémodha aijja, aijja hontará asé, zetará asé eri. Nam dóri hoilé hoi faro, Ruáingattú ekkán ciz asé dé yián. Bun bun zattú zattú zedún asé, hedún beggún di felailé yián betailla ówa. Cót cót undur hái felaiyé dé bilai. Hé bilai zodi aññí hójot zairgói óilo, aññí eto watilla gorí felaiyé hójot zairgói, toi zoór goi dé, hójot zoór goi dé yián, tui háli feçe zabi né? Tui héçe uddá undur hái no zabi? Toré keéngorí biccác gorír? Ruáingar thémodhar mazé ham goródde zará asó, koumor namot ze zettóran gorór, cúkuriya. Ar Bocómukre Ataulla sáfe hoóban, añára zodi koumoré dóngco goríbolla uiththí dé óile, Allaye añáráre tobá gorí felók, dóngco gorí felók. Amin hoó, hín híbar nizor muké hoódde. Amin en hoór. Bekkúnore amin hoité hoór. Kiyá? Laánot hoóde íba zargánte magedde óile. Yá ar zone dedde óile, ar zonoré ar zone. Yiánor mazé, Allar mazé yíanoré zolti saá. Dua goillé zolti saá, laánot goillé zolti saá. Zar laánot te magedde óile zolti saá. Yíanor mazé kiyal goré. Kiyá? Yián laánot, kite ki burai goijjé yián saá dua. Tará hoóde ki zarár añára zodi burai goríbolla uiththí dé óile Allaye añáráre dóngco gorí felók, en hoór. Baki Allaye basók edde rakók, no rakók, yián Allar morzi, tarár niyotor uore nirbór goré yián. Te héndilla aró oinno paáth ókkol asé, héçe bútore de héndilla soón toón goijjé dé, aijjó héndilla no aiyé, tará mozbut ói no faredde óibo, mozbut óile tará yó soón gorí óre koumor muúntu aít fare. Baki raká yián hoitó saidde ki, cót cót bilai hái felai, undur hái felai dé bilaiye. Hé bilai zodi hójot zar en hoilé, yiánoré ekin gorí fare né náki no fare? Añárar bútore kissú manúic asé só, ókkol telonor bor fata en hoó, ar Ruáingar hotá ma ki hoóde, hoóde ókkol telonor bor fata. Telon hoóde, decót ói aiccé dé maincór kissú ham tará sinít fare, telon hoóde fatilaré. Toi fatila hoóde deciré, héndilla ari. Ókkol telonor bor fata. Kiyá? Ze honókkan cis telot dók edde hí zaddók sanni gorók, hínor mazé bor fata dilé, taza bor fata kúcbo. Kúcbor zoriya há za kessú, en hoódduwa. Toi ziyán yián zeçé eçé ziyót hiyót di fare de yián ki óilde bor fata. Añárattú hodún koumot bútore hodún endilla koum asé, ókkol telonor bor fata. Keén? Ókkol telonor bor fata. Manúic ín no more tokkor gorí, subhánallah. Hínor óiya to lamba. Allar mazé ziyán óite fare, bálai gorér, óite fare, ziyán gorér. Bála maincór óiyat de hára fúrai zagói buli hoór koume en hoó, hoóde bála manúic accíl hára fúrai giyé. Bála maincór óiyat baiththá en hoó. Tóile hé hísafe bura de buzá forer. Tóile zedún Ali Senjoi ilake óite cúru goríyoré, Ali Senjoi ilake hoilé Háit 2 or mazé 55 baade eriya, yíalotá cúru goijjé dé tará, háit 2 ot zaiyóre uitará, ounjí tará loiyóre, ettefak goijjíl dé hé manúic eri. Hé óite zeéñtte Bormár tholere cúru óiye, Bormár dase Rohingya koumor tholere zibá cúru óiye, ek part baade ek part. Aile cenjo nyilagen hoódde yar baade furikká, piyóucca ziyán hoór, furikká hoódde eriya, furikká hoódde piyóucca. Yían ítara baade piyóucca, ek dháir baade ek dháir, ek dháir baade ek dháir, ek dháir baade ek dháir, volunteer or zomana giyói. Kakuri buli hoito, kakuri, kakuri en hoito de eriya, sóol oinna. Hé zomana gelgoi, ó zomana gelgoi, zargoi. Hé óite fottí faátot mazé ham gorí, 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 faát ubá fúrai zagói, ó baázi ibá no more, faát ubá fúrai zagói, ibá no more, faát ubá fúrai zagói, ibá no more, faát ubá fúrai zagói, óde óde manúic ín táai zagói. Subhánallah, hoiya to ar eto lamba. Faát fúrai zagói kiyá? Faát beci deri no táke. 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, héddur, becór mazé. Deri no táke de étalla. Óite cúru, 1960 óte ze faát cúru óiye, e fottí faátot ham goitté, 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 4-5 bosór baade ibá fúrai giyói, ar goitté bóle eçe házir ói giyói. E ól fatari goitté, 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 eçe bor fata dite, dite, ibá fúrai felaiyé, e ar goitté ibá dóitte ói giyói. E foijjonto, aij foijjonto manúic ham gorát. Héndilla beci bor fata manúic beci asé koumottí, macállah. Kissú elóm olar bútore yó asé, kissú elóm sárar bútore yó asé. Héndilla manúic hín fottí thelonor mazé bor fata boni boni óre aiyédde manúic hín. Kissú maincé hoó de ki, maincór nozor fore falla. Kissú manúic zoikkó raci mikká hodún manúic asé. Zoikkó raci en hoó de re, racór bútore boóut dhoilla raci asé, hodún zoikkó raci mikká manúic asé. Keñsa mas suge saiyé diya hái felaiyé. Faáthi uggúa bicí cúndor gorí soliyóre aiyér ibare engorí nozor diyé diya gili felaiyé. Manúic ibare zudi ibat botti no goráileyo faáthi ibá fúri zaiboi. Manúic ibare zudi faáthi ibat botti goráileyo fúri zaiboi. Kiyá híbar nozor héçe foijjé de. Híbar nozor héçe foijjé. Keñsa gas, uá durottí mori zaiboi. Gasor mazé gula dóijje, dhor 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 zori fori zaiboi. Ín óilde zoikkó raci. Ín óilde zoikkó. Zoikkó mani manúic borabor tái zaibe, ói zoikkó ye ki há de? Bana kún há de, kún, kún. Bútoror asás ziyán asé, yían hái félai de. Ín óilde zoikkó raci manúic. Nozor zikká diyé, híbare faáthi ibat golaileyó há félaibo. Zoikkó raci manúic ínoré zudi tuñí gula dóijje de, gula zudi haçi aníyore diyó, hóde gula ín ehón fúañr fúriyóre fori zaiboi, ibáre uggúa duwá dile basibó fále, ehón íba yé háiyore fet bóri zaiboi de, íbar ki miçá óibo de, baki ín beggín zori fori zaiboi, furi zaiboi de, dur uá mori zaiboi de. Ínoré zoikkó raci. Rohingya koumor faát omrong no de zoikkó raci manúic ínor zoriya. Mottí uggúa antasor mazé héndilla lage. E zoikkó raci manúic ín zedún neta asé, íbar átot bari háiyore giyé de. Kiyá? Íbar fúañti ham goijjé, bor fata boinné íba. Zedún faát guzora ói giyói, íbar fúañti ham, íba ye faát íbar mazé honó dahót íbar nam leká asé. Zaga foila cóñço mikká gorí loibó, baade zaiyóre asté asté dhoóñr goríbou. Noór óibo, óile to óile noór fán lailé billa billa gorí báñgiyóre, lati mariyóre, 20-50 zon manúic, 100-200 manúic íbaye loiyóre aái zaiboi, baki uitará thaimman talar mazé táite aite 2-1 bosór táile ítara fúçiyóre aile zaiboi. Hóde fúçi giyóilo. Íbar motolob ki, íba zoikkó raci manúic íbar nozor foijjé de, hálas fúçi giyé. Endilla añáráttu kissú manúic asé. Ei zoikkó raci manúic. Toi ókkol telonor bor fata hín manúic ziín asé, híinoré zodi tuáñra nogólaiyó nofaribá, gólaileyó fúçi zaibagói. Manúic híinoré nogólaileyó fúçi zaibagói. Kiyá nozor foijjé de óile. Toi hé zagar mazé tuáñra taráre zodi gólot de óileyó, ekká saái soité ar song nodiba né ítarare. Saái soitiyóre hítarar hodún tokka nodiba né, añára eçe hoóde no né. Keén keén hoó, tuli súiye, muli súiye hoóde, hoitó no saiddiri. Tuli súiye en hoóde. Toi tuli súile, tulittí bec zaga dahá za. Toi en hoóde tuáñra ekká saái no, iyóre tarare zimmadari nodiba né. Kiyá? Íbare dhoóñr zimmadari dileyó tuáñra hái félaibo. Gura zimmadari dileó íbaye noloibóu. Sádaron manúic hísafe rakíleyó híbaye mon monai, mon monai, mon monai perecani udái udái táibou, tenai tenai táibou. Toi manúic híinoré estemal goitté ekkána saáiyoré estemal nogoríba né. Kiyá? Tuáñr uore nozor foijjé, zetonót foijjé, hé óite tuñí fúrai zaibá goi de. Hom se hom ekkána sara gottí fusár goillé hoibó né? Sara gottí zudi fusár goró, tui ar hotón zolibí yían hoibó né ki? Nohoibó. Tuñí hotónot fúçiba, yían ar tuáñtte dicá haré óigiyoi goi, tuñí hoói nofaró yían. Hotónot fúçiba de yían. Hom se hom ekkána deriye zole fán. Sarak ekká dimi dimi zolilé ekká deriye zole fán, héçe zudi gura mikká uggúa futthín di faró. Keén? Gura mikká futthín. Futthín hodin noor gañdí tañdí beggín mari tari uá tolottí lifi de deriya faní taní ekká hom baze fán. Uggúa futthínor dola gura mikká uggúa félai dile ecér kelansir mazé tel íba bóro gelgói, sarake hom thaniló. Híba izottor mazé oinó zoler, teló hom taner. Boti ekká hóraf ói zagói deri, hára boti bodoli diya foré deri, kiyá futthín asé dé. Boti bodoli diya foré deri, hé hísabor uore. Teló bicí nahá fán, tuáñr uzu yó bicí nozor noforé fán, tuáñrar uzu yó. Ekka ekka futthín diyóre. Héngoríyoré manúic híinoré rakón sa. Na doóñr zimmadari. Boór fata de bonibó hámaka, tuñí uiththó hoilé boór fata bonibó. Manúic híin Allar mazé iínoré eddúr lamba hoiyar diyé dé, tuáñr endila path aró zudi 20 30 cúa háiyor uddá moóto nohó zani. Ítara zudi aró 20 30 cúa háiyor uddá, to ítarar moót nohó zani. Allar mazé héddur lamba hoiyar diyé. Kiyá? E óitte Zafar sáb óite cúru goríyoré, Kasim sáb óite cúru gorí, ham ín beggún goríyoré aiccé diya. Aijja añára foijjonto foóñiccé dé. Sailé tailé bicí añára, ítara to beggún asé, beggúnor hóbor asé. نام عبدل ہے میرا، میں سب کی خبر رکھتا ہوں۔ Beggún hóbor asé. Zetókkonot ziyán hoó, zendila hoó, ze hálotot hoó, yíanor mazé házer. Héndila táke. Kiyá? Maiyafua uggúa zamai uggúa loilé hotá ekkán, diyán loilé moto diyán ói zagói, ar hoddúr salak óigiyoi, ar tinnán loilé ar hoddúr salak óigiyoi, sairgán loilé ar hoddúr salak óigiyoi. Sairgúa zamai loite loite híba yó uggúa beça ói zagói. Ki ói za? Híba uggúa beça ói zagói. Híbattú ar biya gorá, híbaré biya gorá noforé, híbaye biya goré dé. Híba uggúa beça. Bicí dahá giyé endila. Te iya yó. Ín to ókkol telonor boór fata. Tuáñrattú ekká zimmadari dite, zimmadari yíanoré, de asé, hítararé estemal gorái nogoríyo nofaré, goróu foré. Ekkán hotár hotá. Hítararé estemal nogoillé yó hoódde tuáñrattú ki demak táibo, ubáre kiyá noolo, íbattú bicí híkkar báfa sinta asé, íba boóut deri zobana óite fottí fath fath hái aiyédde manúic. Ó ze yían arai der híbaye yían nobuzér dé ki, ibáye ziyán, de asé, ziyán dóre cúna dóille rufú ói zargói de yían nohoór wa. Ibáye cúna dóille rufú ói zargói de yían nohoór, híbar zindigi híbattú tobá ói zargói de yían nohoór. Hoódde ibáttu, iínottú bicí, iín bicí fath loi ham gorí aiccé dé manúic. Endila, endila, hoódde iínor hoódde furan manúic no táile eçe ham óibo né, furan maincé na beggín sine. Furan manúic híin de giyói giyói. Furan manúic híin ki ói giyói de? Boór fata boni giyói. Fottí telonor boór fata. Toi híinor zoriya noór, hítararé eriyó di nofarór, raáiyo nofarór. Nozor foille fútto. Toi cis yíanoré tuáñra hoóñikka gorí mainas gorór hoódde. Gom gorí buzíbar bicói. Yían gom gorí kiyal goríbar bicói. Wokto soledde ibát. Kiyá? Cót cót undur hái félaiye bilaiye. Ei bilai zudi aijja touba dilla gorí zudi hoóde aññí hójot zargói de tuáñra añálla ekká dua goijjó en hoódde óile yían biccác gorá zane. E óitu uçí aiccé dé zedún paáth asé, beggún háiyore fúrai félaiye. Aijja zodi hoó, aññí aiccé embá sára, aññí eda sá kren di di maincóre, hoódde óile ín biccác gorá zane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba, gom laile raáiba deri. Gom no laile more diya no foribó. Ziín dibar asé, ín aññí fúle cúruttir ótar nam no loi.